Hai semuanya, siang tadi waktu aku lagi di sawah, ada si bocil nganterin temennya bawa sarang burung dan ada 4 ekor anak burung empritnya. Sebenarnya kasihan teman-teman, burung empritnya masih terlalu kecil buat dirawat, apalagi temennya si bocil belum pernah ngerawat anak burung karena sudah terlanjur diambil. Jadi aku kasih tahu aja caranya gimana meloloh anak burung emprit teman-teman. Mudah-mudahan aja ya temennya si bocil telaten merawat anak burungnya.